Tuna i hunte a banban paito semsem hang inah, tuna Pasian kammal lam a lut nuam hang. Hinah tuni pen nakpi tak angtang pha mahmah ing. Hin tuma kum 20 lai, kum 20, tu kum tawh kum 20 phial hi ta ei ka kikholh zo uh, kum hong pai Sia Pau Sawm tawh 98 pan ci leng tun 2007, 2017, kum 20 phial bang hi maw. Hin tuni kimu kik thei nakpi tak lungdam mahmah. Hih maninah tuni in eite laizangah hun hong zang ding Sia Pau Sawm Topan thupha hong piaksak inah, eite tawh tuni inah hun limci ngah khawm ahih maninah amah a zang ding Kha Siangtho a kipat mah tawh hong pulak ding kammalte i vekpi in khutbetna tawh angtang takin khut bengin amah muak khawm ziahziah ding ei guai. Halleluiah. Kha le tuni inah mihingte geelna hi lo zaw inah Pasian inah hong geelsak inah kimu kha thei maninah nakpi takinah lungdam mahmah ing. Hih US kong tun zawh pen tun kha li dektak hi ta inah, ka zinna zong tunah a khua inah khua 12na hi inah, a state in bel kua khawng pha pan hi ing. In tua sungah Pasian in zong ompih takpi inah, ka tunna munmun ah zong ei mi pen ummawh sang inah na kipawlcing mahmah inah, zong ki-it thei mahmah, ken zong lah ka it teng tawh kimu kha, hih Tulsa mahmah zong, ka it mahmah ka lawm tampite zong tawh kimu kha thei inah a diakdiak in ei ah, ko bel Zeke Mang kici mawk in tua hun lai in maw, tun bel no tua dan in na lo kei mawk uh ci inah, i lawh dan a tuam tek a munmun dan ci mai ni. Inah, amah tawh Bangalore Bahrain ah, tuma kum 20 lai inah va kithuah kha inah, tunah kimu kik thei ka hih manin nakpi takin lungdam hi ing. A diakdiak in hih pawlpi ah, tuni hih bang hunpha ka ngah theih nading inah, hunpha a lem thei dinga ka ki-contact pih pen hih tengah i siapa Sia Thang Boi hi. Amah tawh ka kiho takteh lem thei mah inteh hong cih tak ciang inah, aman hunpha hong geelsak inah, tuni inah kimu kha thei, hunpha geelkhawm thei maninah, hun hong geelsak ahi Sia Thang Boi tungah zong nakpi takin lungdam ing. Pawlpi siate upate na vekpi uh tungah zong nakpi takin ka lungdam mahmah hi cih lungdamna hong pulak nuam ing. Hai le, Zogam pan inah kong pai takteh US pen ka zakna sang inah kong tun takteh hampha hong sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh US leitang pen mi ut mahmahna hi a, nidang inah a uthuaina zong ka ngaihsun khol thei kei a, pai ding zong ut mahmah napi in zong sawm ngei khol lo hi. Ahi zong inah a phual kong tun taktakteh USA thupitna pen no sang kei bangin thei zaw ing, thial mawk ah. Bang hiam cih leh US ah pen ka tun tak ciang inah mite in man nei sa lo mahmah ing. Ei kiang khawng ah pen mi in man nei lo lo mahmah kei mawk mate. Sumhau khat inah man nei lo mah, sumhaute bek in amau man nei kisa mahmah inah mihing pen mi a tuat ngiat lo mai uh mate. Mawtaw nung taih kha dektak inah a lai khut khial dektak ing e cih ding sanga si nuam na hiam ci lai mawk. I sih nop takin ei zong patau pek ma kihem kei ci leng maw. US khawng a tua bang hiat lo. Mi khat a taihkhak ding cih thadah ganhing na khat nangawn a taihkhak ding a dah mahmah uh ve. Mi man nei sa mahmah uh inah, a kigen ka zak bang ciang inah credit a hoih pian leh food stamp kisawh cih khawng mate. Credit a hoih kei leh food stamp lam pana khang cih khawng. Ka zak takteh kumpite vaihawm bel leitunga mi belh nop ahih mah bang inah pil uh sa mahmah ing. Nuntak zia ding pen i thadah kei nak a i sep nak leh an lim pen kine hi pah lel mate. I credit hoih peuh leh inn hoih zong kila thei. Mawtaw hoih pen zong kituang thei. I gam a tua teng hi lel lo maw i ut aina. I gam ah i gen pen bang hi a, Zomite inah buhsih le aksa thupi sak pen hi. No tamara pa nek tawh kibang na duh nak uh leh ne thei. Kawlte inah thupi a sak pen a gen pen bang, tai neh ka neh. Hih tengah na credit a hoih nak leh inn hoih pen la, na lak ngam nak uh leh la thei. Mawtaw hoih pen na lak ngam nak uh leh la thei. Pawlkhat bangin mawtaw hoih lua lai cianga ki-eng khol lo hi lai ve. Aina, a payment ding tam lel tak e, kicihsa ni ciat lel lai ve. Aina, tua zah kan hamphatna om mawk ding hiam? Hampha hong sa peuhmah ing. Ahi hang tua tawh i lungkim khak loh ding maw? Nakpi takin phawk nuam ing. Phawksak nuam ing. US pen nidang in ah Khristian gam mahmah kituat hi. Ahi hang tu hun tak ciang ah Khristian gam hi nawn pha lo mawk ahi ve. Biakna lam pen ei Zogam khawng peuh in ah Khristian gam dan ah kinungta zaw in, hih lam pen ah mi tampi tak pen Pasian tawh na kigamla mahmah in, ei Zomite ka cihna hi nai lo hi. Kawlte ngiat, Mangte ngiat pen biakna na awlmawh hi au lo mawk mate. Putek teng bekin biakinn zuan mawk. Hau lua, nuamsa lua, Pasian kisamsa nawn lo. Tua dinmun i tun khak ding pen nakpi takin lauhuai ding hi. Tua ahih manin ah US pen hampha mahmah uh teh, ahi zongin ah na hamphatna kawmkal ah Pasian i phawk ding. Mordecai in ah Esther kiangah, Esther lian 4 neu 14na ah a tangthu gen dah ni in ah, Esther aw, hih kumpi inn sung na tunna hih mun a dingin Pasian in deihna nei ahih mel thei na hi hiam? A cih pen thupi sa peuhmah ing. Hih tengah Topa in no teng hong tunsak pen bang a ding hiam, khat in deihna nei ding hi ci nuam ing. Tua ahih manin Pasian hong deihna bang hiam cih zong a tua i kizat kei mawk le bel i hamphatna pen a mawkna suak ding hi. Pammaih mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i hamphatna telsiam in ah tua tungtawn in ah Pasian deihna tawh kituak a ma i nawt theih nadingin ah nakpi takin ah tha kipia nuam hi hang. Khai le tuni i kikup dia kongte Lai Siangtho sim pah ni in ah, Efesa lian 4 a neu 13na le 14na sim nuam hang. Efesa lian 4 a neu 13na sim ni. Bang hang hiam na cih uh leh eite khempeuh in thu upna lamah ahi zongin, Pasian Tapa theihna ah ahi zongin, a kibangin tungin Khrist kicinna lim mun ahi a khangham mi suahna i tun dongin i piang hi. Khat sim lai ni. A kibang pian hi. Peter zu nihna a lian 3 a neu 18na ah, Peter zu nihna a lian 3 a neu 18na ah, thupha hehpihna ah ahi zongin, i Topa le Honpa Jesu Khrist theihtelna ah ahi zongin na khangto un. I sim kammal Topan i tankim a ding thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni in ah Pasian theihtelna cih tawh nuntakna a tuni in ah gen nuam hi hang. Khai le thungetna kiamna khat nei phot ni. Kote biak Topa Pasian, tuni in Topa hih na thupha piakna leitangah a na tung khinsa ka mipih Zomite tawh hong kimkhawmsak in, nangmah hong phatkhawmsak in, nangmah hong biasak bek tham loin, tuni in na hopihna na kammal khatvei a thakin pulak kik dingin cinglopi na ta ka kithawi laitakin ah, Topa nangmah in ah hong zang inla, tuni in Topa na tate a dingin ah ka kitangsap uh na kammal tungtawnin thupha nong piak tha nong kalsuanpih ding Jesu Khazih min suang kiap ung Topa Pasian. Amen. Lawmta khat kilem taka i nuntak khop, i kalsuan khop theih nadingin ah kitheihtelna, kitelsiamna nakpi takin thupi hi. Lawmta ci pong in ah i dan i kitel loh takteh khat veivei teh huai lo ding pi uh a peuh kiheh bakbak in, i kikholh dan pen hong nuam thei loin, i lawmpa lungtom bakbakna khawng i theih khol loh takteh, hong heh ziauziau takteh en telsiam lo i cianga heh tungnun i kidim, i kituh tak ciang sauvei kilem thei lo hi hang. Tua mah bangin tuni in ah i biak Pasian Jesu Khazih tawh i tonkhopna ah i kitelsiam loh takteh, bang lo neu khat hong om takteh, ahih kei leh i nuntakna haksatna khat peuh hong om takteh, kitelsiam lo i tak cianga tua in ah hong thanemsak ziau mawk ahi ve. I Pasian in pen hong tel pha lua kisa, note guh le tang pai le cin hong thei ing ci. Ahi hangin amah tel lo mawk i cianga mawhsak kha pahpah. Tua ahih manin kitelsiam taka nuntakna pen i nuntakna thupi hi. Ei Kawlgam pana khangkhia, tua khangthakte bel hampha un cin. Tulaitaka Kawlgam pana khangkhiasa hih tengah a pai mi tampi takte pen i Kawl kumpi in ah hong piak i hamsiatna ci ding hiam aw? Na khat peuhpeuh pen thei tel lo. Tua in hong khanelh mang ahi ve. Bang hiam cih leh i pilna sinziate na ngai, lungngai pak lehang, Kawlgam pen tuni dongin ah pinyayi tawh kisai pen a santat khan pinyayi hi hang. Kisin hi den kei, kum simah kumpi thak khat hong kah, pinyayi pen sin den, a sin toto. Ei tua lakah khang hi zen hi hang ei guai, i hamsiat dan. Cikte a mantam a santat khan pen. Nungkum a kipanin ah NLD te hong kah tak ciangin ah tu-in ah bang hong sin leuleu hiam cih leh, nungkum a kipan a hong khangto naupangte tan 10 le tan 2 ding hi ta uh hi. Amau tunte maw? Tan 10 le tan 2, Mangkangte a, US te a mah eng nong in ah, tun a kisin to ta hi ve. A iang tuate hong tun ma in peuh a kin a khel man diam bel thei kei mawk hang in maw? I pinyayi pen tua hi pah phot in, tua khit takteh lai khawng pen tel ding a hong kihilh lo in, theih ding a hong kihilh in, a tawpna ciang a bang, by heart system tawh pai hi ve. Nungkum a tan 10 awl di tawh ong khat pai unla va dong kik leu sin, a langval thei nawn lo ding hi ei. Bang hang? Pumlot ngah hi ve. Tel lo. Pumlot ngah pongin tua tawh phi hi in, a kim a kaih dan hoih bilbel ahih ciangin inn khawng pan hi ta leh sia hoih nei kha in ah, tua tawh awl di peuh a ngah uh ahi ve. Hih US lamte, Korea lamte in ah lai phi ding ci kei in amau, ei a dan a lai sim pekmah, om pekmah lo mawk, tawm khawng en ziauziau in, meileng tung khawng a tuang khawm leng lai lem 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 in ah, ei hi leng pen a ci kei ding ci leng maw, lailot ngah ci lua kisa a. Amau tua dan lo, a lai ung lem lem, ung en en in ah, a theih loh teng, a tel loh teng bek a zong kik hi ziau in, tua tawh hong phi uh in ah, amau pen kia cih luat zong om se thei lo. Tel khin ahih ciangah a siaten tel ding a hi lo. Ei pen by heart ngiat ih ciangah, a tua i khuak i a ciapteh zawh tan ciang thei in, tua khit takteh bei ta. Tua pen en i tapidaw nuntakna kengta sawnsawn lai. Aina, Pasian pen mite panna ciang beuh tawh lungkimpih mawk. Eimah men a Pasian tel dinga sawm ngiat lo mawk mate. Mite pan teng khut betpih in tua pen tawh nungta mawk ih cianga, ei nuntakna takah i tuak tak, i tuak khak takteh a Pasian i telna neu ahih maninah nakpi takinah thanem pahpah thei hi. Tua ahih manin tuninah Pasian pen teltaka kikholh kul a, teltaka tonkhop kul hi. I tel takteh tua i telna inah i nuntakna hong picingsak ding hi cinah tuninah tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin Pasian tel kul hi. Lai Siangtho ka sim takteh lamdang ka sak le a phi vantung tunte i dot nop le dot ding hi in cin. A phi zong bel thei tuan keng, hong gen kei ningin. Eng ka lamdang ka sak mahmah khat hong gen leng. Mate lian 11na na sim leu cin, Luka sungah zong om in cin. Tuiphumpa Johan thu hi. Tuiphumpa Johan pen Jesu tawh kha 6 kikhai hi a, Jesu sang uzaw deuh. A iang Jesu hong minthan ma deuh a, Tuiphumpa Johan hong minthang masa zaw ahi ve. A Topa Jesu ngiat zong aman hong tui hong phum ahi ve. Tuiphumpa Johan in bang gen hiam cihleh, kisikkikna thu na gengen, na gengen inah tua khit takteh Topa Jesu hong gen ahi ve. Ka nunga hong pai ding pa pen ci ahi ve. Kei pen ama khedap khau sut ding nangawnin ka kilawm kei a, amah hong pai ni takteh kei pen ka niam semsem dinga, amah pen a lian semsem ding hi. A Yosin sung bang i et takteh Jordan gunah tua banga tua thu gen inah Topa Jesu va pai inah a muh takteh, Johan a lian 1 a neu 29ah, en vo, tua ka gengen pa Leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tuuno hi ei ci. A kawk veva pa hi ve. Amah cih bang tektek a hong piang in ah, Tuiphumpa Johan pen hong niam semsem, niam semsem in ah, a tawpna ah thong tung hi. Topa Jesu pen hong lian semsem, lian semsem, lian lua kisa, a nasepna teng thong pan a hong za ta maw? Na lamdang a bawl khawng hong muh takteh Tuiphumpa Johan in ah, Mate lian 11na, a neu 2na, Khrist a bawlna thu thong sung pan Johan in a zak ciangin a nungzuite sawl a, "Nangmah in a hong pai ding pa taktak na hi hiam? Ahih kei leh midang khat ka lamen lai ding uh hiam?" ci-in a dongsak hi. Hih kammal ka sim takteh lamdang sa pek mah hi ing ei. Kei pen lamsial pa hi ing. En vo hia, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci-in tui a phum pa hi ve. Thong sung pan a a nungzuite kiangah Jesu nasepna teng a gen takteh, amah lian semsem ding a, kei neu semsem ding a ci pa hi napi-in, amah a neu luat takteh, a hia pa ding mah hiam ci-in dongsak mawk ahi ve. Kei ummawh pong a bel a lian mahmah khat hi mawk ahih takteh, hih nuam le hih thei ding ahih takteh, a taktak hi buang leh kei a mah lamsial pa pen thongah hong koih sam ken teh ci hi a um kai ve. Khat veve te i nuntakna sung haksatna khat peuh hong tun takteh peuh, Pasian om lo hiam kici thei hi guai. Tuiphumpa Johan bang bang a, Pasian pen ki-question den kei mate, kidong den kei maw? Kilunghiang thei mahmah hi. Tua ahih manin Pasian theihtelna pen nakpi takin ah i nuntakna kisam hi. I kitel sinsen kei leh i lunghiang pahpah mawk mate, i lawmpa lungtom lam dena ka gen mah bang lungtom lam i theih loh takteh, a heh lohpi ding a heh bak takteh, vial maw lawm. Ei zong heh kik pai na tawpna teh lawm ki-it lai kitawng kisia. A hiang ka lawmpa pen, amah pen ummawh loh khawng a heh bakbak thei maw, ahi ve cih khawng i tel khit phibet takteh, i lawmpa heh lohpi ding piang heh hang en bang ci. Amah bel ei ci thei mah hi a ci-in i koih hithiat nak le bang ci. I kitawng se na, kitawng se lo hiang ei guai. Tua bang tektek man Pasian tawh i tonkhopna ah, Pasian tawh i nuntakna, i Christian life ah, i lawmpa, i Topa, i Pasian tel sinsen hi peuh lehang, haksatna hong tun phial le zong aw ci-a tel peuh lehang, tua in ah i nuntakna hong picingsak ding a, hong backslide sak lo ding hi. Tuhun takteh backslide cih kammal pen Mangte a bang pen zak nop nong e, i lawh dan bang nuam nong e. Mangpau thei lote nangawn in lo ziauziau thei nong ih ciang a, a khiatna bang i theih loh phial hang. A lawh nop mah banga khet mi dan peuh a kituat pongmawk in mate. Pawlkhat pen biakinn sungah hat kisa mahmah pongmawk in ah, tawlkhat lawm mahmah kei in. Iang a zan deuhte ut banga hong gamta ziau in, tu laitak a backslide pak ahi ve ci ziau hithiat, ahi ziau dia tuat hi ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian tel sinsen in tua tawh kalsuan lehang, i Khristian nuntakna pen i telna in ah hong picingsak ding hi. Tua tungtawn in ah tuni-in ah a tha la khawm ding hi hang. Khai le kal khatna ah, tua le Pasian bangci tel mawk ding hiam? Korintu masa lian 2 a neu 14na hong simsuk ning ei. Korintu masa lian 2 a neu 14na ah, leitung lungtang a nei mi in Pasian Kha Siangtho nate a mang kei hi. Bang hang hiam na cih leh tuate haina a sa uh a, tuate Kha Siangtho bek tawh kikhentel thei ahih ciangin amah in a thei zo kei hi. 15na ah, Kha Siangtho a nei mi in na khempeuh khen thei a, amah kuamah in a khen thei kei hi. 16na ah, Pasian a hilh theih nadingin Pasian lungsim a thei kua ahi hiam? Eite ahih leh Khrist lungsim i nei hi. Pasian minthang ta hen. Tuni-in ah Pasian i theih theih nadingin kal masa pen bang hiam cih leh a Kha Siangtho i neih kul hi ve guai. Piangthak lo, Kha Siangtho nei lo mipil theologian tampi takte in ah a tawpnate Pasian thu sin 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 in a up zawh loh, Lai Siangtho sungah a up zawh loh teng Pasian kammal hi kei ci ziau mawk hi. Bang hang? Kha Siangtho nei lo mawk hi ve, na telsak ding. Johan a lian 14na sungah Johan a lian 14 a neu 26na ah, ahi hangin ka min tawh Pa in hong sawl ding Huhpa a kici Kha Siangtho in na khempeuh hong hilh ding a, no kiangah hong gen khempeuh hong phawksak kik, no kiangah kong gen khempeuh hong phawksak kik ding hi. Pil mahmah, theologian bang hi kei, doctorate bang ngah kei. Ahi hang Pasian na lamdang pawlkhat in ah Santuipi leikeu tungah kitawnsak hi. Theologian pawlkhat in bang ci, tua tengah Red Sea a cih pen a kikhekhia hi in, Red hi kei in ah i khat a kimangngilh hi in, Red Sea pumpeng a cihna hi in, pumpeng laka tua Santuipi gei-a pumpeng nawk lak, nawk in ah tua teng a genna hi. A tuipi taktak kikhen hi sam kei. Topa Jesu tui tungah pai cih pen a gal pana gunpiau gal ah, a gal khat pana a et takteh amah sehtak tungah a pai hi in ah, a nuai a lim kimu mawk ahih ciang tui tungah pai tawh kibang hi. Lai Siangtho siam tampi i gen hi zen hi guai. Topa, Israel mite Santuipi kanin pumpeng lakah kana a gal khat tung ahih leh tua zong lamdang lo ci ni. Tua ahih leh a nunga Egypt galkap pen tua tui kituah kikin tua in taimang hi ci ahih leh tua pen tui taktak hi lo a, pumpeng ahih leh pumpeng kituah kik a, tua teng tai thei leh zong tua zong lamdang veve lo ding hiam? Aina. Tua leh Topa Jesu tui tungah pai hi kei in sehtak tungah pai hi ci leh Peter zu a pai takteh tui sungah tum hi ci ahih teh sehnel sungah tum mawk ahih leh tua zong a lamdang mai zel lo maw leh. Aina. Khuakpilna a suan uh takteh a hi thei lo ding teng pen a hi thei dingah kaipong mawkin a taktak tua taktak leh hi thei tuan lo. I pianthak kei leh Pasian pen kitel lo ding dan hi ve. Tua ahih manin tengah Paul in Korintu pawlpi laikhakna ah Pasian Kha Siangtho, hih leitung nate pen Pasian Kha Siangtho bekin ah hong telthasak thei. Pasian lungsim pen Pasian Kha Siangtho bek hong theisak hi ci. Tua ahih manin ah pianthak loh tawh Pasian kitel ngei lo ding hi ci. Tua a thu mapi in gen nuam hi hang. Tua ahih manin tunin Pasian i tel theih nadingin ah a masa penpen in hong telsak ding Kha Siangtho i neih kul a, tua Kha Siangtho i neih theih nadingin ah Efesa lian 1 neu 13na ah, note in tua Honpa Jesu Khazih, Honpa le Topa na san uh takteh Kha Siangtho in note hong ciamteh hi. A lian 4 neu 30na ah, tua hong ciaptehna pen bangtan hi ding hiam cih leh, tatna ni dongin note hong kiciaptehna Kha Siangtho na dahsak kei un. I pianthak a kipanin i sungah Kha Siangtho nung ten den hi. Hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho i kimakaihsak takteh, tua in ah Pasian hong telsak thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian i tel theih nadingin ah kal masa penpen in ah i pianthak loh phamawh hi. Jesu Khazih Honpa Topa sangin Kha Siangtho ciaptehna ngahin, tua Kha Siangtho i sungah teng Kha Siangtho kimakaihsakin tua tungtawnin ah hi lehang, Kha Siangtho in ah Pasian hong lamlahnate hong hilh hi ci-in ah, denai Lai Siangtho sungah, Johan sungah mu thei hi hang. Tua khit takteh, tua hi leh Pasian theihtelna ah i nuntak, i khan theih nadingin bangci nuntak ding hiam? Abraham nuntakna tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang. Piancil a lian 12na ah Pasian in Abraham na sam hi. Abraham aw, thupha kong piak theih nadingin ah na tenna gam, na beh na phung, na khua na tui kiang pan hong paikhia in, kong lahna gamah ci. Abraham zong thakhat thu mah a khua gen lo napi in paikhia pah ziau lel ahi ve. Upna tawh paikhia tam? Ahi hang Pasian cihna khat bel na zui siang lo mawk hi Abraham in. Lot hong tonpih hi. Abraham lamsang zong a khial het lo hi. Lot i cih pen a sanggampa i tapa hi mawk in, a sanggampa si khin, tagah i cih ama kipai ve. A nusiat ding leitung ci le sa lam pan kilawm lo hi. Tua ahih manin a ci le sa lam pana tua a nusiat lahna khat, nusiat theih dinga a tuat het lohna khat mah tonpih lengleng ahi ve. Tuni-in i pianthak takteh i nusiat dinga kilawm i sak loh, i zongsatsa, i zatemnate, i khainite, a vantung gamtan nading kei lele ci-in ah Abraham dan mah tonpih lengleng hi ve. Lot tawh a ton laisiah Pasian in Abraham kiangah a thupha ding kamciam pia lo hi. Thupha kong piak theih nadingin a ci bek hi. A tawpna takteh Lot gancingte le Abraham gancingte hong kitot petmah takteh Abraham in ah Lot kiangah, Lot aw, bangbang ahi zongin ah i gancingte hong kitawngtawng mawk hen la, hi leh a tawpna teh ei nangawn hong lawh mawk in cin. A hun lai-in kikhen loh phamawh in cin ah, nang gam na deihna teel dih o. Tua pan hong kikhen ci ni, tom gen to lel ni. Hong kikhen khit takteh Piancil a lian 14na ah hong kikhen ta uh hi. Piancil a lian 15 a tun takteh kikhen ta ahih manin Pasian in a mang sungah Abraham tungah kilak pah lian ahi ve. Abraham aw, nang thupha kong pia ta ding hi. Na thupha lian pha mahmah ding hi. Abraham in ah bang ngaihsun leuleu mawk hiam cih leh, a la Topa, tua thupha nong piak ding ka ngaihsut pong hang, a luah ding ka deih lohpi, kei a dingin bang phattuamna om ding hiam? Damaska khuami Eliezer i luah lel ding hi in ah, ci-in paulapna zong pia ahi ve. Ahi hang Pasian in, nang na suan le na khak in ah, tua Eliezer pen in ah na gam luah lo ding hi, na sunga piang na suan le khak bekin na gam luah ding hi. Inn pualam paikhiatpih in ah vantung lam entosak. Na muh aksite sangin ah a tamzaw suan le khak kong pia ding hi. Ka le Abraham pen thupha ngah ding hi ta hi. Ahi hang hih hunah, hih munah Abraham in ah, hei, Pasian thupha sang ding ka hih takteh, Pasian in na sunga piang tungtawnin hong cih takteh, hong ngaihsun leuleu, mihing lungsim tawh hong ngaihsun ta ahi ve, a zi tawh hong kikum ta. Ka mang in ah tua dan tua dan hong ci mawk in, Eliezer mate, Damaska khuami tua i nasemnu ta gamluah dingah a seh khat om hi dei ve. Tua pa hi kenteh, nang sung pana piang mahmah hi inteh. A zi tawh hong kikup tak cianga Sarah in ah, tua ahih leh Pasian in nang sung pan ci mawk ahih takteh, Sarah in ah kei lah ahi thei ding hi nawn lo ka hih takteh hi mawk ahi ve. Mihing ngaihsutna hong pai ta mate. Ka nasem numeinu na la mai o ci. A laih puai pia phei mawk ahi ve. Abraham zong dah het lo. Nui hemham. Letkhan ziau. Ishmael hong piang hi. Tuni dongin ah Israel mite gal lian pen hi. Leitung bei dongah gal ding uh hi. Hih pen bang pana hong piang? Mihing ngaihsutna pana piang hi ta zen hi guai. Khat veivei teh i kha nuntakna, i khuak, i sak theih luat leh Pasian om kei cih bek tham loin Pasian sungah i gal lian pen ding pen hong piang thei hi. Kha Siangtho kim a kaihsak lo a, ci le sa i suan laisiah pen, ci le sa in ah Pasian lampi hong musak lo hi. Mi ngaihsutna tawh ngaihsut a zi tawh hong kikup liai leu pen bang piang hiam cih leh Ishmael hong piang in ah, tua hangin ah a innkuan uh ah nakpi takin ah buaina hong kipan hi. Pasian in ah Abraham khatvei hopih kik hi. Vantungmi bangin ah Pasian tek hong hoih in ah Abraham tawsaw phungah a om laitakin ah Piancil lian 18na ah vantungmi bang mi thum hong pai hi ci. Abraham in a muh takteh tuate kiang hong paisan kei un tote aw, ka neihsa an hong neksak phot unla tuate pai un ci. Tom gen to pak leng tua an ne in tua khit takteh vantungmite in ah Abraham kiangah, Abraham aw, tu zawh kha kua khit takteh na zi Sarah in ta nei ding hi ci. Sarah in puanbuk panin ah a zak takteh nui hi ci ve. Um lo lua. Ci le sa lam pan piang thei ngiat lo hi ve. Vantungmite in ah Sarah bang hangin nui hiam a cih takteh Sarah zong lau zel ahih ciang nui kei ngei ci pong in ah, Piancil lian 18 a neu 14na ah Pasian a dingin ah a piang thei lo om sa na hi hiam? Tua teng tawh hong pai toto in ah Piancil 21na hong tun takteh Pasian cih mah bangin Sarah hong gai in ta hong nei mawk ahi ve. Sarah a dingin ah, Abraham te nupa a dingin ah thu tampi ngaihsun toto ta uh ahi ve. Isaac hong piang, hong khangto ta, tangval ding hong kithawi lian takteh amau dingin kingaihsun pak leu cin kha lai mawk pek mah, tun ta a nei takpi lah hi zen mawk a. Ngaihsun kik ding uh ahi ve. Piancil 15na ah a mang ah Pasian kilakna. U Hang aw, ci bang ni. Tua na mang ah Pasian in bang ci pak a le? Sarah bangin dong le kilawmsak pong kai ve. Tua vantung lam na et in a bang ci a le? Aksite mu in tua na muh sangin a tamzaw suan le khak na nei ding hi hong ci zen ve aw. Ka lai tua suan le khak a nei thei ta ding. Tuna i Isaac in ah i tapa in ta nei dekdek, ta hong nei leh tua pana a om thei ding hi mawk zen ve. A mopi ding uh nak ngaklah dih ve. Mopi bek tham lo a bang ci, a tu ding uh ngaklah dih lai ve. Putekte in tute nak it tuak uh hi ven mate. Ka vengte khat uh a min lo dah ni in ah, zi nei in ta nei in a tate keppih ngei mahmah lo. Vak hemhem bek mawk. Tua leh tu hong neih tak cianga a tu pen kep cih taka kem in a paisuk paitohna ah vakpih lengleng in ah niangtui khawng nekpihpih zel ahi tam maw? U Pu Kute bangin niangtui sai a neih lai ci dong zen ahi ve. A pu ta uh a kizui to in ah, tua ni pen sum tam pha lo ahih cianga a pu in ah kitheih mah bawlin paipih san hih tuak ahi ve. Tua leh a tupa zong a pu ban tuaksa lo mawk ahih ciang, pu, bai a, paksai dia ci ci ahi ve. A khangkawk nong zen in ah, paksai dia, niangtuite ne pak ni a ci nong ahi ve. It lua mahmah e. A tu cianga a tate ka kem ngei lo napi in a tu it lua. Tua leh maingap khat in ah, na tate takte kem ngei lo napi cin, na tute kem lo zen cin na paina khempeuh tonpih langlang ve tawh, tute mah ki-it hinte maw? Ka la dek suai. Tu i neih takte i ta teng khempeuh bang a kithat nuam phial hi lo maw ci ci. Abraham te nupa in ah Isaac a neih khit takteh tua vana aksi zah sang tamzaw a cih tua a suan le khak a tu ding pen ngaklah mahmah ding um bawng kai ve. Tua hi takteh a kum cing ta pian ahih ciang tangval pian ta ahih cianga zi mo zong dinga hong kikumkum kha dei ve. Ni nong zui mah hi lo diam a ta. Ni nong zui cih pen i pute a Lai Siangtho vai mahmah, a biblical ciah mahmah na hi ei. Lai Siangtho ah Isaac zi a ni nong zui kila hi ei. Jacob zi zong a ni nong zui mah hi len hi ei. Lai Siangtho dana i pute a na ta lo zon na hi nong. I sim mah mawh mah na mah pong hang maw. Lawki ci hang ho amau pen ei sang na biblical zaw phial hi ei. Amau kikumkum kha dei ve Abraham te nupa pen. A pute tua tengah hi a teng mah hileh ci a ngaihsunsun kha ding uh ahi ve. Tua kawmkal le Piancil 22 takteh Pasian in Abraham hopih kik hi. Abraham, Abraham aw, hih om ngei Topa, bang hong sawl ding hiam? Moriah mualah pai inla, na pa tapa tawh biakpiakna hong pia in. Hih tengah ngaihsut huai mahmah thu tampi om kha ding hi. Kei ding bangah ka kibulh takteh, cih thimthum maw? A bangci dan hi maw ka le, tua mang hong mansak cina, tua tengah tua hong pia ning ci a, tuna ei tu mu ta ding, vana aksi zahsa tamzaw suan le khak kipan ta ding ci a, lawp ngel a. Aina. Tua pen tawh biakpiakna cih pia ding cih pek mah thimthum aw. Bangbang ahi zongin Topa nang tawh hih ciang ton mai nin, nang a pen ken hong zui zo lo ci mai nin, nang na khawl phot inla, a ban teng ken na zek ning ei. I ci hun om hi ei, aina guai. Na ci uh hia? Pasian in thupha tampi hong piak takteh, sum pikhiat khawng pen a tawm laitak nuam hi. Hong tam pian takteh, e Topa nang tawh zek khawm dah mai ni. Pammaih sa ta i cianga e, a sehsuah ding pen e, ken na zek mai ning e, i cih hun a tam peuhmah na sa uh hia? Abraham zong tua ci le kilawmsa kai ve, Topa, tua bang nipnup baih lo ei ve hih Isaac zong. Tua hi takteh hih ciang bel nang tawh hih nawn dah mai nin, Isaac pen ken na zek ning ei, ci huai peuhmah hi ve. Abraham in ci lo hi ei. Piancil 22na na sim leu cin, Abraham zingsang tho baih in ci. Hih tengah tho baih cih kammal in a khiatna nei hi. I ut khawng i sep ding takteh zingsang thawh baih ding ki-ut lo ahi ve. Ki-ut. Hi zaw maw? I ut lohpi i sep ding takteh zingsang pen kitho baih nuam het lo hi. Eng Abraham pen bang hangah a ta, biakpiakna a ta that ding pen lawp mawk hiam? Nakpi takin ngaihsut huai hi a guai. Abraham zingsang tho baih in ah a nasemte tawh hong kithawi in ah, tuate hong pai, ni thum lam hong pai khit takteh, a lavan suahkhia in ah, a singte Isaac liangah suanin, a nasemte kiangah, kei le tangvalpa hia galah Moriah mualah ka va pai ding uh a, biakpiakna ka va bawl ding uh hi. No hih tengah nong ngak ding uh a, ko zong kong ciah kik ding uh hi ci. Hih tengah uh mate. Hong ciah kik ziau ning ei. Ya va that pasai pak ning in ah, ci sam lo hi. Tua hi takteh Abraham in a tapa bel thah sawm lo hi dei ve maw? Hi tuan lo hi ei. Gen to zenzen leng, a vai teng a tun takteh a tapa khut le hen ngiat in, a biakna tau teng bawl in, tua tungah a tapa koih in, temta dawt sawm lo zen hi tuak hi ei. Vantung pan aw khat in ah, Pasian in aw tawh hopih in, Abraham, na tapa tungah bangmah ci kei in, na lungsim ngaihsutna thei ing. Kei a dingin nong iksik lohna thei ing ci ziau le lai ve. Na pamdak lecin tua tengah tuu khat, tuutal khat mu ni cin tua tawh biakpiakna hong pia in ci. Hih tengah Jesu lim a lak ai ve. Isaac tang dingin a tua tuu a sihna, nang le kei tangin a Jesu hong sih nading lim a lak hi. Hih tengah bang hangin ah Abraham in ah a ta that ding pen lawp mawk hiam i cih takteh, hih Hebru a lian 11na sungah kiciantakin na at hi. Hebru a lian 11, a neu 17na pan hong sim ning ei. Abraham in ze-etna a thuak ciangin upna tawh Isaac biakna ah a pia hi. Isaac tung bekah na suan na khak a kici ding hi, ci-a thupiak kholhna a kipan thuciamnate lungdamin a sang mi in khat bek a neih a tapa a pia hi. Tua bang a piak ciangin Pasian in sihna pan a thosak ding hi ci-in a lungkim hi. Pasian min thang hen. Abraham in ah Pasian sinto ta ahi ve. Mihing ngaihsutna tawh hong ngaihsut takteh Ishmael bang hong piang. Ahi hang Pasian in ama cih bang tektek a hong hi teitei in Isaac mah pia tantan. A om lo pana a omsak pa hi mawk ta hi ve. Mihing lam pana piang thei ding a ngaihsut mahmah loh pen Ishmael hong piangsak un, a piang thei lo dingah a ngaihsut pen Isaac a piangsak Pasian ahi ve. Pasian hong sinto, hong sinto tun, hong tel lo mahmah ta ahih manin Isaac a kalh takteh bang ci? Abraham in a om lo pana a omsak pa hi mawk lo hiam? Jehovah Jireh Pasian hi cih pen tel lo mahmah ahih manin a ta that dinga biakpiakna a nget takteh lawp taka pai ziauzian hi ve aw guai. Pasian telna tua hi. Khat veivei takteh en Pasian tua bangah i tel loh takteh tua kikal a kibuai den kei. Abraham in zong sin lua hi guai. Amah zong a buaipih hun tam peuhmah hi ve. Ahi hang tua a sintohna tungtawna Pasian tel lo mahmah in a tel mahmah takteh Pasian tawh a kizopna nuam lo peuhmah lelin na tapa bang biakpiakna hong pia uh a cih takteh aman bang ci? Topa tua ka manga tua na ci hi mawk lo maw? Amah gui tam se lo hi ei. Topa dong kikkik se lo. Bang hang? A om lo pana a omsak pa hi mawk ve leh tel lel ahi ve. Tunin tua ding hi vaw Pasian tawh i kizopna pen a man ding. Pasian tel himhim peuh lehang Abraham mah bangin i pialkhak hun zong om ding. Tua i pialna tungtawna thuman ah hong mukiksakin, hong lakin tua teng i tel toh semsem takteh tua in Pasian tawh hong kinaisakin, hong picingsakin tua in ah i Khristian nuntakna nakpi takin hong thahatsak ding hi. David bang zong Goliath tawh kidona bang tawmkhat en to pak lehang, a ute Saul uh kumpipa makaihna tawh Philistine-te tawh hong kido in ah Goliath pen gol lo mahmah mawk ahih ciangin a awl a ngeih lo mahmah. No Israel a mite, no laka mi khat hong kiteng un hong ngap takpi na uh leh kido ding. A ute in cih nading thei ngiat lo. Bangmah cih ngam ngiat lo ahi ve. Ahi hang ni 40 bang bei ta. David sunsia puak dinga a pa na Saul hong pai in ah Goliath ngawng veva. A ute in pen amau a leitung ci le sa lungsim bekbek tawh na en mawk ahih ciangin kihtak loh phamawh e, tang ngam lo. David in bang tawh na en ziau mawk hiam cih leh Pasian mite a mindaisak pa ci hithiat lel hi vok guai. Aina, aman Pasian tungtawna na et takteh Pasian lian lo mahmah hi, Topa lian hi ci-a la a i saksak pa pen aman a liatna taktak na sin khin lua, koi ah na sin? Samuel masa lian 16na na sim leu cin 30 kim tengah humpi ka, tu ka cin laitakin humpite hong pai-in, vomte hong pai-in ka tuute hong sut uh a, ahi zongin ah ken tua humpite kam sung pan, vom khecin panin ah ka honkhia hi. Tua hong honkhiasak pa ka Pasian in hia mipa tua tuute, tua humpite tawh kibang lel ding hi ci hi. Goliath sang ka Pasian lian zaw mah, lo mahmah hi cih pen a tuucinna panin David na tel sinsen hi. Tua ahih manin aman a Pasian liatna tungtawnin Goliath a et takteh kihta lo pongmawk hi. Zong zo takpi lel hi. Tunin tua hi, Pasian sin ding hi hang, tel sawm ding hi hang. I telna tungtawnin ah Pasian tawh kizom lehang, tua in i Khristian nuntakna, i tapidaw nuntakna pen hong picingsak ding hi. Pasian thu ah hong kipsak ding hi. Pasian thu ah hong thahatsak ding hi. I thanem laitakin ah tha hong pia Pasian ahihna phawkin hi lehang, ama tungah kinga zo ding hi hang. I lau laitakin ah i launa khempeuh sanga a lianzaw Pasian kei lamah om hi cih tel sinsen peuh lehang tua launa khempeuh tua in hong zawhpih ding hi. En tu hun takteh meidawi ci pongmawk in ah i launa khempeuh pen tua sikha i cih pah phot pen Pasian sanga lianzaw munah koih den kei in kihtak bawl lo mahmah i hih tak cianga dawi in hong nop neih in tua tungtawna a tuamtuam tawh hong ze-et kik in ei tua pen lau hi ve. Tua sanga a lianzawpa i neih lam en na, a thu dana thei napi ah i nuntakna sungah bulh thei lo, tel thei lo i hih cianga tua hanga meidawi den kei hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah sanggam u le naute, i Khristian nuntakna pen Pasian tela tua tawh kalsuan ding hi hang. By heart system tawh i kumpite in hong zo ta phial leh zong tuni-in en i kumpite a zang lo ding hi hang. Pasian vangliatna le Pasian Kha Siangtho makaihna zangin tua tawh Pasian telin tua tawh Pasian tawh tonkhawm ngiat in ah gualzawhna a la dingte hi ding hi hang. Tua in ah i tapidaw nuntakna hong picingsak a, Pasian lam hong kipsak ding hi. Pasian tela Pasian hanga gualzawhna a la kim dingin Topa in ah i genna a hoih sunsun om leh i tankim a ding thupha hong piaksak thak ta hen. Lungdam ei. Praise and worship team te mailamah music te tawh kah unla, Topa min phatna sakhawm nuam hang. Hai leng huai tuni-in ah i zak kammal om bangin ah Topa'n a zang siam, a nuntakpih siam dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah naktakpi-in ah i lungdam Topa hoihna hangin ah siapa tawh hun nuam, hun manpha, ama kammal i zak khak manin ah naktakpi-in ah i lungdam hi. I pulak zel a om bangin ah, i siapa hih lai a om sungin ah, tuni-in ah sutsiah tunna ahi zong, itna ahi zongin ah a lak nuamte in hiah a nungah i bawm sungah khiat nang sumbawm om ahih manin ah tu lai-in ah na khia unla. Tuni-in ah i siapa tungah khaici tuhna, ama hong pulak kammal i nuntakpihna, ama kammal hanga hong pulak khiat i zak khiat kammal lungdam ing, ka sungah kip hen, ka innkuan sungah kip hen, ka upna ah kip hen ci-in ah kipsakna ahih manin ah pek khat pek nih a kipan i neih bang kikaikhawm in ah kikhiakhawm thei hi cih pulak nuam hang. In i pawlpi sungah thungetna i denin i pulaksa teng phawk in ah, den ciang a kikhop man ciangin ahi zongin ah a hawh zote Niangbawite kiang ahi zongin ah va pai in ah va pha ni cih Topa min tawh kipulak hang. I vekpi in ah dingto ni. Hong naisak in. Nang a hing Topa, nang a hing Topa, na aw za zo ing, kei nong itna hong gen ing. Ahi hang upna tawh hong kahto ing, kong kinai zo nai nuam ing. Hong naisak in, hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pangsi aw. Hong siangthosak in, hong siangthosak in, hehpihna pha tawh na nasep ding hong zang in. Lungkiang hi lo hi, lametna kip tawh nang deih bang hong teisak in. Topa aw, na sihna simnamte tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na paisin a, na tukhum mai-ah kha sung bek mah thu ngen in kong khuk ding zo. Lawngta bangin lungsim kong khuk hi hang, ka lung hong nuam mahmah aw. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna simnamte tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na paisin tawh. Gun gal bang na sihna ka kha mateng, itna thu tawh kik zo lo. Nangmah tawh nuamtak kong khawlkhop mateng, nuam na sa kik mahmah lo. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna simnamte tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na paisin tawh. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna simnamte tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na paisin tawh. Tuni i Pa Pasian in i zak kammalte om mah bangin i nuntakna sungah ama nuntakna bang i bat theih nang, amah tawh i kinai theih nangin, i telmuh theih nangin, a sin ngam ingin i zak kammal om bangin Topa Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Topa Pasian in tuni a kipan na vaksuk na vaktohna hong cing hong kem henla, na sangkahna, na nasepna, na kalsuanna ah Topan maipha hong ngahsak ta hen. Ama vangin na lampi hong tan henla, ama ompihna in tu le tawntung hong om den ta hen. Na kalsuanna ah amah nusia tawh kibangin nang bek kisa-in thanemin na om laitak nangonin aman hong hopih henla hong phong ngiat ta hen. Ama Kha Siangtho in na nung le na mai-ah hong liah hong dal henla, ama Kha Siangtho in na thanem hunin thahatna na ngahna, hopihna aw na zakna hi ngiat ta hen. Tunin i zak kammal om mah bangin Kha Siangtho nei-in Topa sungah piangthakin, ama mainuai-ah ama sungah upna tawh kalsuanah i nuntak theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, lamlahna, cihtheihna in tuni in kikhawm mimal kim tungah tu le tawntungin hong omkhawm den ta hen. Amen. Topa in kikhawm mimal kim thupha hong pia ta hen.